Social media along kachethang plup Anglongso Tisso ahem Deithor an BJP along klembangphu atum kahumri dam. Langhin lapen Phuloni Krongple atovar ajak waiting shed along Dhoniram Rongphar kithitang abang arpum kelong. Diphu along ta International Day of World Indigenous People arni ketalon. Kardom, nelimen Sami Juli Beypi lapen non nanglitum kelangbom lake Karbi Anglong Live adap abirta. Tangte angton pen birta arju-ik tha. Ningkan nerkep arta Anglongso Tisso aphan exercise keklem pen a-ok angsi cheborlong mate six pack ketheklong pen aning chekhang un-esi PWD Board Chairman Longsing Tokbi lapen ari sangho atum kachetongdam. Pirthe along ajat asai le klemji setame okpran mesen nangji. Lapen okpran mesen nangji pulote sai klempik nangji. Kalite exercise, sports, gym along damsi akardik kirung, kekak, kapathu ahin aning hang nangji. Isi kemanghu meme alam mate ning arong meme alam abangke lapuson henlo. Athe inut ningkan nerkep a-oso Anglongso Tisso amethang a-ok apran mesen nangji lapen mo kethe anta ajat angdeng along setame apun achak chokdun nangji pu matha thipsi bang bang a-osomar atum ason narlosoni mobile kelem pen arni kepathon ason matha dundesi alangli kaiketa adap arni kangsam kekak football kapathu pen ajok amethang api apo aphan nongme vanpilo. Laso pen ajok pini arni abang along six pack kedokok mate ketheklong pen ajok Karbi Anglong arat atum manghu phronglo. Bonta kamanghu nangji alam kalisi lake ilitum asomar amumar atum aphan isi alangli pen ajok kemesen example mate angtheklo pusi ili kroi nangpo. Pini ilitum amuso Anglongso Tisso aphan angsong angdeng an kepalidunji pu mathasi EM Richard Tokbi pen ajok tangka nanglodunsi PWD Board Chairman Longsing Tokbi arideng pen pajirponlo. Bangso ahut Minority Board Chairman Prakash Sangma, Joshua Ingti, Peterson Rongphar lapen Longkini Tisso atum chetongdunsi ahirjume pajirpon. Tisso hem an nelitum dak Deithor an si vanglo. Lasi a-oso demonstration nangpilo, ahoklo, kadokave achoi pine chiploksi alangli nangpaklanglo, ahoklo. Lasi alangli abangke non aro jongsi proper gym along guidance long ba trainer long pulo tangte labangso oso ke Karbi Anglong pen ba Assam pen sami isi nongnam kemeji abang pulo non la bihek pen angthek abangke. Lasi labangso aputhak padap heta neli ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkilong je pini nelitum ladak Deithor damji Tisso hem lason son a-oso inut do hadak humri dem damoi pusi alangli nangpulo, damoi kadokave pima kerap pen chenglok alang nangpinpo. Ako lapen anpar sitame labangso aphrang neli dak Duarbagori pen kachetoidun ning keme ilitum MAC ba EM Richard Tokbi pen sitame chingkisi alangli sitame damoi damra ne homosti lo, lasi kopima hadak nangtum, pima ajat alam sitame nephan nangpachininoi pen chenglok lasi labangso atengsi pini jara videos pen asap o kerap pajir tekanglo. Doctor Tuliram Ronghang, Richard Tokbi aphan kepinkhat ateng pen ladak nelitum pini asap vet sitame alangliphan pini pechoi aphan bonamba kacharli si avarsai kelong aphan vanlo. Lasi ning arongpiklo, alangliphan prapjin pen neli CEM non angtan si do vanglote kadokave lahai alam report pipo. Lasi ako isi neli ning kehang abangke non Independence Day arni 15 August arni Diphu along labangso weightlifting competition doji. Lasi haladak labangso competition along labangso Tisso dak a-oso aphan, Deithor along a-oso, rong atok anu a-oso aphan hadak Diphu angbong si doji. Haladak along demonstration papiponji aphan nelitum avarsai piponji pusi kamatha. Neli ning arongpiklo, alanglitum ke bang nelitum ke lason vangji pu alam ke nelitum chinine. Bonta lapuson neli sopo aphan sitame lapuson, arleng kethe atum nangkelangji pu ke nelitum kaita mathathe. Sitame pini arni ke nelitum ning arongpiklo, lapuson alanglitum arleng kethe atum kevang apot neli ning arongpiklo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Non malom akai kopi koson pen lone monit atum kithi chipu thekthe. Sonsi, patumi Paipai niphai sirkep arni anerlo porphai isi ra achitim apor malom Langhin pen Phuloni Krongpli atovar ajak along kedo waiting shed along Dhoniram Rongphar kithitang abang arpum kelong. Bonta kopi koson pen tong kithilone nonpu anta chininesi ahem asor atum manghu prong asonsi dolo. Patumi Paipai niphai sirkep arni anerlo porphai isi ra achitim apor Uttar Borbil outpost keparlo Phuloni lapen Langhin Krongpli atovar ajak waiting shed along Dokmoka Kadai Rongphar arong amekar Kleng Rongphar asopo Dhoniram Rongphar arta phlikep ra pho kithitang abang arpum kelongpon. Labangso kithitang abang arpum kelongpon along kopi koson akeso pen tong kithilone labangso along inut ta chinidunde lapen kethekdunlong abang ave. Lapen non amat ke postmortem asai keklemji aphan Uttar Borbil outpost raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Birta abang ke vek ke neli hem asor henang birta. Hala hem athan birta abang ke neli chinine. Neli ta ot to bang mati. Dengong si neli kam chiklem bom mati. Neli chinine lo hai matum si panai kuri hala neli pulang si panai neli phone neli det mati. Me birta ke neli ta chinong det lo. Ante nangli hem akesar kopi tongsi klem bom ne? La rubber bagan si hajira sung tu lingkong lata. Juwok mati ke. La ya na la si kubang lo. Ko pondet pu, ko jalo, Karbi niam me, pu ka dei mati, ko nuton do bahaya dei mati. Delong jalan mati. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Diphu Lorulangso Rangsina Sarpo Cultural Hall along Tribal Indigenous Women Forum of Assam atum pen chepatirpi ponsi International Day of World Indigenous People arni katalon. Bangso amei along Tribal Indigenous Women People amaiphi mate abarim MAC Sima Ronghangpi pensi mei chariponlo. Bangso ahut alohi aman pen Liberal Democratic Party mate LDP Holiram Terang, KLA kongchunbang Joysing Tokbi, KSA kongchunbang George Timung, KNCA kongchunbang Maikon Rongpharpi atum pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Labangso amei kachingrumpon nangkok ke pirthe adang along Paipai niphai sirkep arni lake inglong aso mate khaiso atum arni pusi hokponlo. Laso pen pachetongdunsi Karbi Anglong along kedo-an a-tribal akhei mate inglong aso atum setame ning arong chipi pen talonponlo. Sonsi bangso amei along Karbi, Garo, Dimasa, Kuki, Kachari, Adivasi, Bodo atum pen chenglok penang an inglong aso atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Lapen non All Tribal Indigenous Women Forum of Assam pen kepadopon amei katalonpon ahut prekjam akhei ahamphang asong atum pen tame chetongdunsi kachethan kachemon padoponlo pusi Tribal Indigenous Women Forum of Assam mate TIWFA convener mate abarim KAAC MAC Sima Ronghangpi lapen TIWFA convener Doctor Anjali Daimari atum pen ningjepon. Nelitum mane asong kaprek kaprek Assam angkang pen tribal asarlo asong atumsi kadokave cherap pensi kesenglo ladak nelitum kaprek kaprek asong atum aphan, i tribal asong atum aphan itum hangsi hangponlo, lasi nangchetongdunlo penang an asong atum abangke. Lapen ke nelitum non labangso asong abangke nelitum non political si nelitum a-platform si nelitum pinchong. Lasi nelitum pini political party, isi party aphan hanglo pote kaprek party atum abang ta atin aje lapuson dokok titi. আজি 9th August, এই দিনটো সমগ্ৰ বিশ্বতে আজি International Day of Indigenous Peoples হিচাপে পালন কৰা হয়। ইউনাইটেড নেশ্যনছৰ দ্বাৰা এইটো ঘোষিত কৰাৰ পিছতে, so we are happy to be at Diphu. ডিফুত আহিবলৈ পাই ভাল পাইছোঁ। আমাৰ যি গোটেই অসমৰ ট্ৰাইবেল মহিলাসকলৰ যি সংগঠন আছে, Tribal Indigenous Women Forum of Assam, সেইটোৰ উদ্যোগত আজি আমি ডিফুত এই দিনটো উদযাপন কৰিবলৈ আহিছোঁ। ইতিমধ্যে উদযাপন কৰা হৈ গ'ল। আমাৰ গোটেই অসমত থকা আমাৰ যিবিলাক মেম্বাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন টুইফাৰ, প্ৰায় আটাইবিলাকে ইয়াত উপস্থিত হ'ব পাৰিছে। এইটো হ'ল মানে যিসকল আদিমবাসী, অৰ্থাৎ ইণ্ডিজিনিয়াছ ভূমিপুত্ৰ, তেওঁলোকৰ কাৰণে আছুতীয়াকৈ দিয়া এটা দিন। আৰু সেই দিনটোত আজি অতি উলহ মালহেৰে পৃথিৱীৰ বিভিন্ন ঠাইতো পালন কৰা হৈছে। News report, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Bormanthi Bey arong along kedamtang Paipai niphai 7 ajo porphai 11 malom habit ingnar ahur don 10 ahem kephalangno pithai adim patumi Paipai niphai 9 arni adap porphai 10 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kahumri dam. Kahumri dam ahut abarim EM Jiwan Chandra Pathak, Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, SGB Borsing Bey, lapen sar-et inghi atum chetongdun. Kopai kelangno pen ajok ingnar keto damprak pen hem kahingnodun atum aphan EM Surjya Rongphar amethang jongjong pen tongsekot aphan tangka kerap pi pajir dam. EM Surjya Rongphar pen kesung kephodun atum aphan aning pathe tekangsi Forest Department atum pen chingki chingvai ponsi kerap kelongji aphan bor-i ponpo pusi aning pathe dam. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Patumi Paipai niphai 9 arni International Day of World Indigenous People pusi kedamtang ningkan 1994 Matijong arni United Nations General Assembly along chingvai ponsi Paipai niphai 9 arni pirthe adangpi along kedo inglong khaiso arni lo pusi hokpon pen talonbom vangbomlo. Lasonsi patumi Paipai niphai 9 arni APHLC pen patirpi ponsi Diphu Club along Karbi Anglong arlo kedo Karbi pen chenglok kaprek inglong akhei kedo-an chingrumsi mesen pen World Indigenous Peoples Day katalondun. Bangso along J.I. Kathar, IAS retired, Raju Deuri, Guwahati High Court, Kenilo Rengma, President, Rengma Naga People Council, Motilal Nunisa, retired of Health Services, Government of Assam, Rajen Timung, Bikram Hanse, Samson Teron, anparta ke-ongdung aphai inglong aso atum chetongdun rinti. APHLC mate inglong along kedo khaiso atum ta International World Indigenous Peoples Day katalon pon alamthe kaningje pon arju sinang. Indigenous মানুহ আছে, ইয়াত গোট খাইছে আজি। ৰেংমা নাগা, কুকি, শ্যাম, খাচী, গাৰো, ডিমাচা, আমাৰ কাৰ্বি, সকলোৱে ইয়াত আমি জইন কৰি, আদিবাসীবিলাকো আছে আমাৰ লগত জইন কৰি পেলাই আমি, দেউৰী আছে, জিমচায়া আছে, আমি ইয়াত অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। এইটো এটা খুব ভাল কথা। UNO পৰাহে আমাক দিছে। আমাৰ যে ইণ্ডিজিনাছ মানুহ গম পোৱা নাই, আমাৰ ইউনিটিৰ কাৰণে, আমাৰ নিজৰ মাটি, আমাৰ নিজৰ কালচাৰ প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে এই সুবিধাটো আমাক দিয়া হৈছে। যে জনজাতিসকল যিসকল বসবাস কৰি আছে অসমৰ নৰ্থ ইষ্টত, তেখেতসকলক যিটো আমাৰ মৰ্যাদা আছে, সেইটো অসম চৰকাৰে আমাৰ ৰেচপেক্ট, ডিগনিটি, লিবাৰ্টিখিনি আমাক সদায় দিব লাগে। আমাক ট্ৰাইবেলৰ নামত অসম চৰকাৰে ছাবজুগেট কৰিব নালাগে, আমাক ডিছক্ৰিমিনেট কৰিব নালাগে, আমাক অপ্ৰেছ কৰিব নালাগে, আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিব নালাগে। আমাক যিটো সংবিধানে দিয়া আছে, ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন যিটো আমাক অধিকাৰ দিয়া আছে, UNত যিটো সংবিধান আমাক দিয়া আছে, সেই অধিকাৰটো আমাক ফুল ফ্লেজত এনজয় কৰিবৰ কাৰণে Indian government as well as Assam government আমাক দিব লাগে। আমিও কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ এতিয়া ইণ্ডিজিনাছ ৰাইট হয় বুলি আমি ইয়াত আহিছে। সেইকাৰণে আমি ক'বলৈ খুজিছোঁ যে আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ যিমান কেইটা আছে, ৰেংমা বা কাৰ্বি আদি, হেৰি, গাৰো, কছাৰী, কুকি, লালুং, তিৱা, যিমানটো আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ আছে, এইকেইটা মানুহ প্ৰটেকশ্যন কাৰণে আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু ইণ্ডিয়া চৰকাৰে আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহকে মানে, এইটো, হেৰি, ছেফ গাৰ্ড দিব লাগে। খিলঞ্জীয়াসকলে আমাৰ মাজত এটা ইউনিটি থাকিব লাগে আৰু ইউনিটি নহ'লে আমাৰ মাজত বিভাজনৰ সুবিধা হয়, সেইটোকে মই আহ্বান কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং এটা পাহাৰীয়া জিলাৰ হৈ পেলাই মই ক'ব খোজোঁ যে আমাৰ কাৰণে প্ৰদত্ত, সংবিধানৰ প্ৰদত্ত 244A আৰ্টিকলটো বিনা পলমে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে, সেইটো আমাৰ নতুন News report, Karbi Anglong Live. Amparchung Teachers Gathering Center angkang LP School hum 22 along mesen pen lo kethan pameji aphan anparta kesung kachetong do-an abaha setame chingvai pon. West Karbi Anglong Primary Teachers Association mate thihek pen WKAPTA asai hem along Amparchung Teachers Gathering Centre mate TGC abitung atum achiklo jonvang amei kangni asonthotsi puthot mei ingnipon. Amparchung TGC along kadokave bang 22 lo thanbang akehoi atum chingrumsi ketho mi klimsomar aphan toklang ahin kethan kemunpon pame thekji aphan lo thanbang atum angbong chethan chimun padoponlo. Bangso amei along jasemet online school inspection kepado along a school tin along setame school ahem kachepangthir, osomar aphan ahokpet pen lo kethan, anparta kenangji ason among do-an kachesik mekji aphan chingki chingvai padopon. Labangso amei along Karbi Anglong Primary Teachers Association dunmeiphu Mongol Sing Timung, Amparchung TGC kongchunbang Dhonsing Kro, Amparchung TGC dunmeiphu Rotneswar Terang, rapchunbang Roton Timung, Rongkhang Block pen Mon Prasad Upadhyay, Amparchung LP School lo thanbang akehoi Moniram Timung, Somupong LP School Headmistress Rona Bormon atum pen chenglok kadokave bang 22 lo thanbang atum chetongsi ardi dojot amei pen mesen alamrai dengpon. Kevang teacher atum mate ilitum thanbang atum ephrang kevangji ason among kopi pisi kechesik chedang nangji ma. Anpen non vangbom la online school inspection non solibom. Lasi laso aphuthak sitame ilitum chingvaiponlo. Lasi anuttin school sitame athanbang atum sitame la school hem kenangji ason among an chesik etji aphansi pini pachingvaipon abangke pathir. Anke TGC secretary lo aphan nelitum mata thanbanglo he. Sitame la un anke la master atum aphan la neli under anke school pachedamverji aphan anke nelita un anke bor-i la. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.